Esaki ta prome bia ku nos ta hasiendo evento aki, e ta hiba e nòmber Ban Bula Den i manera ku nos splika kaba e ta bai ta na Drive-In. Montari, nos tin un evento dia 3 di februari na Drive-In, e ta hiba e nòmber di Ban Bula Den na Drive-In. Esaki ta prome bia eigenlijk ku nos ta hasiendo e konsepto kinanan, kual ta konosí komo Battle of the Bands. Nos ta bai tin kuater banda ku lo bai kompetí pa e premio di 5000 florin. E kuater bandanan aki ta Enfusion, Groove Masters, Youth Extreme huntu ku Buleria. Pero pa kuminsá e nochi nos ta bai tin Robert Jandor ku su solo banda kaminda ku nos lo hasi un homenahe chikitu na Robert pa tur loke el a sa di hasi. Mi ta sinti mi asina contento, danki Debbie, cu mai un sorpresa sinta naturalmente aki na mesa bisa cu e ta worde dedica na mi persona como homenahe no mas e tur e añanan den musica y den carnaval tambe pa tur e añanan e cosnan cu tin bes. Awor e menos ta para i nos ta papia, ta bisa ku Los Laga Bai so. Robert su solo banda show ta kumpli 28 aña tokando pa Los Laga Bai. E ta un record grandi. E kosnan ku bo ta logra den bida i mi ta masha kontento ku esei. Danki pa tur loke e boso por a nami komo apoyo i danki pa mi ta presente den e evento tan bunita aki, evento nobo. Ovo bisa tur kos, ya mi no ta bisa mas di loke ke ta. Thank you. Pero despues di esei anochi kinan nos lo bai trek lot, entonces e anochi einan mes nos lo bai trek lot pa wak e bandanan ku lo kuminsá e show. Kada banda lo tin ku duna nan mihó presentashon pa 45 minuut largu, nan lo bin ku nan trailer, dus e lo ta un jump in ku nan trailer einanan, kada ken ku nan trailer formá di un rònchi. E públiko ta bai ta den e rònchi i asina nos ta bai wak kuater banda ku ta bai duna nan mihó show i e públiko mes e anochi einan nan ta bai vota riba un wèpsait ken ta esun ku lo bai kas ku e 5000 florin. E entrada nos ta kuminsá e bentanan desde awe, 10 florin pa entrada, e ta un evento di 18 plus. Nos ta konta ku mas o ménos 3500 hende. Atrobe nos lo tin e ticketnan available na The Movies na Principal. Djaweps pa djadumingo di 5 pa 10, na The Movies at Renaissance djaluna pa djadumingo di 5 pa 10 i na Gloria di 10 pa 10, djaluna pa djadumingo tambe. Si tin entrada ainda available nos lo por bende e anochi kinanan. E anochi kinan nos lo tin un bar super bon surtí. Nos lo tin un kushina tambe ku diferente opshon, sòpi, pan, Johnny cake, dus ta bai tin un tiki di tur kos einanan. Outside food and beverage no ta permití, nos lo kontrolá esaki tambe. I mi kier a djis rekordá un i tur, nos ta kustumá ku drive-in ta un kaminda ku bo ta bin ku outo, pero e anochi aki e lo ta gewoon na pia. Bo ta para bo outo pafó i bo ta bin jump, have fun i i wak wak ki banda, kiko e bandanan ta bai trese pa nos e anochi kinanan. Pasobra ta nan tin ku duna e mihó show pa pa por convince e Públiko ku nan ta esunnan ku tin ku bai kas ku e 5000 florin. Mi ta kere sa ki ta un temporada tambe ku hopi hende ta bebe i tin bia nan ta lubidá di bo sa kontrolá nan mes. Dus nos a opta di yama Amigo Didi pa forma parti di evento kinanan pa enkurashá tur hende ku bo por enjoy bo mes pero kòrda kuida tambe. Pa nos e ta algu sumamente importante, di parti di Tropical Bottling tambe ta algu ku nos ta push na na tur nos eventonan pa just drink responsibly, pa un motibu tambe e ta riba tur nan produktonan. Dus el a keda na su lugá pa nos forma parti ku Amigo Didi ku di nos banda tambe nos kier enjoy i tòg protehé e pueblo di Aruba.